Jallalla, jallalla, k'usillos. Masamakarus jallallt'añäni k'usillanakaxtuna. Waljanak k'usillanakaxa. Ukhamata jumanakaxa jallallt'anitaxarakaxtin jumanakaxa purt'anixarakta Qurpa Sanchinaka, jilat kullakanaka. Jumanakaru jatuqt'asmani aka tuqinxa, ukhamata. Jumanakaxa purt'anista, niya tuparsa, ukhamata niya purt'anixarakixa. Ukatxa tuqinxa jumanakaxa jallallt'anixarasma. Ukhamata jallallt'anixarasma. Walik, walik, señora, ukhamatawa k'usillunakasti wal pasanikiniwa, kunjamatixa 18 k'usillos ukhanakapiniwa tuqt'asipxarakixa. Walik kusiskañawa, kunja kusiskañasa. Wayna tawaqunakasti tuqina tuqt'asipxaraki, kullaka Daisy Forra, kullaka Roxana Niwa. Jupanakas uksa tuqinkaraki, kullaka Fortunata Sabina, jupas uksa tuqina tuqantkaraki, kullaka Facundakas uksa tuqinkaraki, kullaka Isabel. Jupanakasa wali suma uksa tuqina hasta muyunt'apxaraki. Jallalla, jallalla, sañäni, Qurpa marka uksankirinaka, jall ukhamatawa anchhit urasana, hasta aka palco uksa walpini khasatiyapxarakixa. Chiqpachansa walt'atanipxi jupanakaxa, jall ukat, jall ukat, jupanakasa anchhit urasana tuqt'asipxarakixa. Uksaruraki, aksaruraki, dale, dale, hermanas. Walik, walik, jall ukhamaki jumanaka tuqt'asipxaraktaxa. Bueno, ukhamataw niyasa, jallalla proceso de cambio tuqt'asipxanxa, capital Jesús de Machaca tuqinxa. Ukhamataw jumanakaxa, jallallt'anixarakta, ukatxa honorable alcalde, kullaka Silvia, jumanakaxa, tuqinxa ch'amanku, jumanakaxa, jumanakaxa, jallallt'anipxam, ukatxa, jallalla proceso de cambio, Radio Bolivia Folclórica, Radio Boyacana, Radio Wali, Radio Nueva Generación, Radio Libre Boliviana, Prensa Diario, Prensa, medios de comunicación. Ayllu Qurpa Marka, uksa tuqin walja k'uchunaka mirantataynaxa. K'uchunakaxa kaskasapurasaxa. K'uchunaka, k'ichimitanaka, suman k'uchun anchara. K'uchu ayllunaka, jach'a k'uchunaka, jach'a k'uchunaka purana. Jach'a uñani ayllu. Walik, walik, jilata Raúl, chiqpachansa ukhamawa. Kuraymana k'uchunakasa purt'anapxaraki khaysa ayllu Qurpa Marka uksankirinaka. Walt'ataniw jupanakaxa hasta purint'anapxarakitana, hasta a ver, jilata Raúl, kamsasmasa, khä asinkiwa anchhita. Punku iglesiaxa muyt'apxixa hasta uka jiliri mallku jupanakaxa. Waljaniw jupanakaxa, kunjamatixa wali kusiskañawa, kunjamatixa Qurpa Marka uksankirinakaxa, mayor habitante allqamapxarakiw ukat purt'anipxarakixa.